z'ubwoko bwinshi umuntu azana yicamisha kuri izo nzoga nta n'ukimenya aho zikorerwa nta n'ukimenya abantu bazikora ni bande no kuvuga izo nzoga n'akamaramaza sinzi n'ukuntu umuntu yokivuga nta n'icyo umuntu kironka avuga kubera abantu birirwa baravunagurika birirwa baracikana birirwa baraba impumyi abantu barorera ikiyumviriza umuntu yobaza ukamubura uranibaza yuko ahubwo cyari gikenewe n'uko arakwiye ko abanyagihugu bahaguruka bakiraniriza ibintu kuko ivyo bintu amatwa dusomera bikora abantu bakomakomeye n'amashirahamwe y'abantu bakomakomeye n'ubwo ivyo ngo yarivuze ko abashize ubuzima bwiwe mu kaga umwanya n'umwanya bashobora kumusanga ikaba ari ikizigamiro barabara canke itazi zamushikiye kuri iyo mvo rero twibaza yuko hakwiye kweri ikintu gituma abanyagihugu kiraba ikintu gituma bamenya ko binjiranye ari intambara y'igihe binjiranye umunsi mushasha niko bintu bimeze kubera ibara riko riragwaza inzoga zihereza abana izo nzoga zihereza abagwayi izo nzoga yoberwa amategeko azigenga ukayabura n'amazina yazo bazidandarisha kubera amazina aranagutuma abantu bahurumbira kuri izo nzoga nk'inzoga bamaze kwita ngo ubuzima bwiza ngo susuka ngo ejo heza urumva umuntu arayigura mugabo ariko tubamesha yuko twe dukurikirana ntasoba ico kibazo abantu banywa izo nzoga abo bantu harura iminsi mikeyi ibimenyetso z'izo nzoga biba vyamaze kwiyerekana ikindi kibabaje nuko izo nzoga kenshi izo nzoga uwo zimaze gusenzikaza ntashobora kuba atazinyoye ico kiri cazo izo nzoga zifise kimwe bita mu gifaransa ngo addiction ni ukuvuga zirafata ico twokwita imitsi mu bwonko bigatuma bigenda nabi urumva rero harageze yuko abantu bamenya ubwo bumara ubwo aribwo harageze ahantu ko bofata ingingo hama imboneza nazo zikagira ico zikoze mu kwigisha abo bantu ariko ntivyoroshe igihe aya mashirahamwe afite amategeko yagenga yemerewe gukora andi mashirahamwe akaba ahagarariwe n'ibihangange vyo ngaha mu gihugu kuko yaba atari ibihangange yaba n'amashirahamwe abantu basanzwe amashirahamwe barugaye kubera n'umukuru w'igihugu wenyene arazi yuko ari ingorane ku benegihugu arongoye